Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya kawan-kawan sekalian? Balik lagi bersama pemburu hunter sarang burung. Kali ini ada sarang burung yang sangat tinggi, ada di pohon kayu. Kayunya kayu mati, jadi burung mudah bersarang di situ untuk membuat lubang. Kita lihat burung apakah ini? Wah, hitam-hitam. Apakah kalian tahu burung hitam yang suka masuk lubang? Yang pastinya ini burung bersayap karena tinggi. Kalau burung tidak bersayap, aku tak tahu ya, yang hitam-hitam. Kalau kalian tahu burung yang tak bersayap hitam-hitam, tulis di kolom komentar. Ini hari kedua, wis. Tongsisnya super canggih. Bisa melewati pohon-pohon. Sangat tinggi. Ih. Ini adegan jangan ditiru karena berbahaya. HP risikonya bisa jatuh, pohon bisa tumbang, dan operator yang menggunakan tongsis ini tidak menggunakan alat pengaman seperti helm. Jadi resiko untuk tertimpa handphone, tertimpa kayu yang sudah mati. Wah, ini hanya sekedar mengecek burung itu perkembangannya sampai di mana, bisa diambil atau tidak. Ya, kita lanjut ke hari berikutnya.
untung burungnya tidak masuk-masuk. Di batu. Polisi ada jebakan di sana. Di atas coy. Masuk nih. Masuk ke dia. Anaknya naik kang.